O lo o i ai le alofa i le suafa o Iesu. O lo o i ai le alofa i le suafa o Iesu. Lona suafa o lo o i ai le alofa. O mai au uso e, aua le faatuai. E afio mai Iesu, ioe toe afio mai. Talia ia i lou loto, semeamanu ia o ia i lou avanoa. Faalogo valaau i lou igoa. Faalogo. Faalogo valaau i lou igoa. Faafetai. Ia, ona o lenei atunuu o lo o tatou i ai, tatou te o lava i le taimi. Ia ua ta 12 na tuuina mai i le tatou aiga, ia, tatou te amataina ai le tatou sauniga faaleaiga. Suafa mamalu o le Atua, te faafeiloai atu ai le paia ma le mamalu o lenei tapuaiga. Le lotu faaleaiga o lana auauna, le tofa ia Ulugia Taito Alo Niusila Toia. Sui susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, faapea Samoa ua potopoto mai nei. Faatalofa atu le paia o aiga na lua, i o outou tu maualuluga, o outou itu taulagi, ma outou itu tetele. Faapitoa le faafeiloai i le tina faanoanoa ma si fanau ia Faasoa, ona o le mafutaga sa pele ma mamae, a o lenei ua tatala e le Atua i le oti. La outou mafutaga, tau ia ina ia faamaise atu le agaga o le Atua, ma pai atu ona aao mafanafana, te lagonaina ai lona filemu. Omaia, o le a tatou tapuai atu i le Atua. E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe lava i se mea leaga, auā o oe ta te faatasi ma au, o lau laau ma lou tootoo, faamafanafanaina ai au. Tatou tatalo. Afio mai oe Agaga Paia i lenei sauniga, auā aunoa ma oe, ua na o se tapuaiga e faia fua, auā ua matou potopoto mai i le faataunuuina o le sauniga faleaiga ma le sauniga amata o lau auauna nei. O la matou tatalo lea, ua ole ma valaau atu ai i lou suafa e faavavau, faavavau lava. Amene. Ia e afio mai lou faaola e. Lou faaola e, ua na o Iesu e ola i au, ua naunau lou loto ia te oe Iesu e, se i e alofa mai faaola. Lou ola le aoga, lou ola le aoga, aunoa ma oe, ua fiu le taumafa, faatasi mai, ua naunau lou loto ia te oe Iesu e, se i e alofa mai faaola. Latalata mai, ua latalata mai, ua ou vaivai, ia e manatu mai, ka tumau ai, ua naunau lou. loto ia te oe Iesu e, se i e alofa mai faaolaga. E faasino mai. Ia e faasino mai o te au nei, e ala i luga, e tonu ai ua nana lou loto ia te oe Iesu e, se i e alofa mai faaolaga. Aoao mai. Ia aoao mai ia ou fai pea lou finagalo mo e tonu lea ua naunau lou loto ia te oe Iesu e, se i e alofa mai faaolaga. Faafofoga i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Maua mai lea i le Tusi a le Evegalio o Luka, o lona mataupu e 5, na o le fuaiupu muamua e faapau mai i le fuaiupu e 11. Faafofoga o le au faitauina. Ua tu o ia i le auvai o le vai i Kenesareta, fetuleni mai foi le motu tagata ia te ia e faalogologo i le Afioga a le Atua. Silafia lea e ia o vaa e lua ua talanai i le auvai, a ua o ese ai le aufaifaiva, ua ta o latou tega. Ona maliu ae lea o ia i le tasi vaa, o le vaa lea o Simona, ma faatoga atu ia te ia, ia faaitiiti atu le vaa nai le auvai. Na nofo lea o ia i lalo, ma aoao atu ai le vaa i le motu o tagata. Ua uma lana lauga, na fetalai atu lea o ia iā Simona, ina tūtū atu ia i le loloto ma tuu ifo ai o outou upega e maua ai ni i'a. Ua tali mai Simona ua faapea mai ia te ia, Le Alii e, ua ato le po ua tigaina ai matou, e leai ni mea na maua, a ona o lau fetalaiga, ou te tuu ifo ai le upega. Ua uma ona latou faia o lea mea, na latou siamia lea o le aui'a tele lava, ua masae ai o latou upega. Ua latou genogeno atu i o latou ō i le tasi vaa, e oo mai e fesoasoani ia te i latou. Ona latou o mai lea, ua faatumu e i latou vaa uma e lua, ua tali gogoto ai. Ua iloa e Simona Peteru, ona faapaū lea o ia i tulivae o Iesu, ua faapea mai, Le Alii e, ina maliu ese atu ia oe ia te au, auā o a'u le tagata agasala. Auā ua ofo ia atoa ma i latou uma sa ia te ia, auā o le aui'a ua latou maua. Ua faapea foi Iakopo ma Ioane, o atalii o Sepetaio, o i latou ua faifaiva faatasi ma Simona. Na fetalai atu lea o Iesu iā Simona, Aua e te fefe, e amata i nei ona po, ona e maua tagata. Ua tuta o latou vaa, na latou tuu ai lea o mea uma, ae mulimuli atu ia te ia. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei ituaso. Tatou molimau. A uma tatou molimau, ona ou valaauina lea i le susuga i le faifeau e faaupuina le tatou mafutaga i tatalo. Ia, o le aso lenei, o le aso o sauniga faaleaiga. O taeao, ia, pe na se 3 i se 4 molimau. A o le aso lenei, 12 e tau i le 4, ia, mo le faasolosologa o tatou molimau, paia o aiga na lua, ia, e leai se isi taimi, lea ua tuu mai le avanoa, le mea foi lea na amata sao ai lava le tatou sauniga i le 12, ia ona o lenei atunuu e alu i le taimi. O le ala lea, ia, tuuina atu ai ia tatou molimau o taeao, na o le auga o aute, le tina ia Faasoa, o le sui o aiga, o le sui o le aiga o Ulugia, ia, ma le tofa ia Lesa, ia, o sui o le aiga o Faasoa. Ia, na o le pau lena o molimau. Ia, ona o le faifeau, ia ma fai sana molimau faaleagaga. Pau lena o molimau taeao. A o nei, ia, o le a tuu atu i le saolotoga i le tatou aiga, ia, e, ae iloa loa lea ua ou tu mai luga, o au le taitai. E leai se isi o outou e pule i le taitai. O au lea o le a taitai, o au o le Fofoga Fetalai o le tatou Maota. Ia, ae iloa loa ua tu mai luga le Fofoga Fetalai, ia, ona valaauina lea o le susuga i le faifeau e tatalo mo le, mo le tatou sauniga i lenei aso. Ia, amata tatou molimau. Sau loa Lesa. Amata e Lesa le molimau se. Ia. Oi, na sau e mai le nofoa. E faatugata, faatugata foi lava, ae a oo foi ina fiu, fiu foi lea tau taofi. God is good. E faasolo, faasolo la i o, e tu i o le molimau, e le solia luma o le Fofoga Fetalai. Ioe, o le mea, o le mea e fai ma faaaoga i ai le mafaufau. Ia, o au la lea la te mua. Ia, tau le igoa, o le a fai a. E lelei lava le motu le pa ua iloa le ogaia, ogasami la e taoto ai. Ia, a le amata lau molimau e muamua ona ou faatalofa i susuga i faafeagaiga, e taitai foi o sauniga i lenei taeao. A le paia ma le mala a aiga lua, o outou paia ma outou mamalu o le a le oo i ai, ne i sala se gagana ona fai le malafe o lou nei tagata. Ae mo le silafia o le tatou mafutaga i lenei taeao, o lou igoa o Silia Lesa Busby. O la'u faia ia Alo po o Ulugia Toia o Faasoa o loo tasi tausoga maua. O loo tamā o le lona tuafafine fanaua ia Faasoa. O le mafutaga ma Ulugia na amata mai lea i Brisbane. Sa matou aumau i Niu Sila ona matou sifi mai lea i Brisbane i le transfer o le galuega a lou toalua mai Brisbane. O lea na maua ai le mafutaga mafanafana ma Ulugia po o Alo ma Faasoa ma le fanau. Pe na o le 3 tausaga o se tagata ese le loto alofa. O se tagata e ese foi ona uiga. E na o le ata lava. Pe matou tala, talanoa talatausua e ata a Niu Sila. Na ou iloa le faitama o Niu Sila i lau fanau, a taimi la matou i luga i Brisbane o laiti lau fanau, toalua lau fanau tama. Ou te iloa la lau tamaitiiti laitiiti, taimi la o la faatoa 4 e tausaga, 4 masina. Ese le faitama, e tele au maumau te fai sina maumau me matou te nofo ai ma vaega lea. E tele e tietie atu lava. E pei e alu atu a Niu Sila e kapa ai lau fanau laiti. A oo foi ina o, pei lava sana fanau. Te iloa ai le alofa o Niu Sila po o alo po o ulugia i lau fanau. Ina ua matou mu mai nei i Sydney, ona alu ae o le vaai lea. A ou maua le valaau, o latou afio mai nei i Sydney. O Ulugia ma Faasoa, na ua mu mai nei i Sydney, sa faamautuina maua. E ese uiga o lenei tagata, ese loto alofa, ese fai aiga, ese fai fanau. O le mea lea e misia ai o matou fanau. E na te le faatulaga pe faailoga lau fanau. tutusa ia Niu Sila ma lana fanau matou fanau, e pe sili ai le fai tama faapito i matou fanau aemaise matou e laiti matou fanau e sau ma se faatau. E ese foi le angamalie i taimi o matou nonofo faatasi. O te fiafia lava la aua foi la o Ulugia, e fiafia tele tausami ia tama lea o le Falefikalo, Falefafai, Fasupua Masima. Ua fiafia foi la ma, aua foi la matou aiga, e alu lava ia meaai foi na o alaisa, paketa, fiu foi. O fiafia la o matou nofo faasonu i se taimi, ta te manava mai ua vela atu se kuka faasonu Niu Sila. Na o tama pau mamafa lava. Tama na le fiafia i ai. Ia, o te manatua la, ia, muamua la faasonu Niu Sila ua maua galuega a le fanau, maua le latou fale, ona sifi loa lea ua maua latou. A so se taimi lava o te valaau ai ia Faasua, o le a le tou meaai na e fai? Aua ou te iloa o i ina e maua ai Falefekalo ma le Falefafai. Na le faapea mai a Faasua, o na Falefekalo ma le Falefafai masima, ia ia lau lako. Ae ou te alu atu e aka mai lava, sagisagi fiafia mai lava. Aua a o latou faauu mai, ou te le toe tau toe lava i ai. Ia, ae sagisagi fiafia mai, alu atu aumai le meaai, ua sau, e oo foi i tamaiti, fai ma mea fiafia le o i le fale o Faasua ma Niu Sila, aua foi a toe spoil lava le faiga Niu Sila. A le i la le matou mafutaga i Niu Sila, e i ai la le po na plan ai la le night out a ladies po o girls a, na e ola e bingo. O le mea malie, fai uma le fono ma ke o la e tasi lava le po ma ke o ai i le bingo. O la ma ae matou atu le bingo, ua sasao mai Niu Sila o le bingo. Na o Niu Sila tamaloa na alu atu i le night out a kene. Ua foi la fiafia toeaiina taaloga lea o le bingo. Ae ou te iloa, aia i te Niu Sila, o faasoa la malo le jackpot lena po le bingo. Malo faasoa le jackpot. Ae ufa loa lea share mai ia le malosi o le faasoa. Ae matou sue atu Niu Sila faasoa. Ua ave Niu Sila ia faasoa i le fale. Ua sao le maki a Niu Sila. Aua na malo ifo faasoa na o makole i ai, e alu faasoa ua malepe uma jackpot a matou. Lona uiga mai loa i Niu Sila, e pasi atu le isi piko, o ulufale pasi ifo le isi piko, o Loseta pasi atu, o Shelley matala faapea Niu Sila. Faasoa, ta o le fale, e mamā uma lava le jackpot lea i lau vaega lea. O fiafiaga e oo foi i matou segesege, e faifai faki Roma ae nofo ma Perry. Ae ona Niu Sila, tiga le tai $5 le Malo, e le manao a Niu Sila seiloga e fai le jackpot, faatoa koma foi Niu Sila i matou faiga segesege. O uiga ia faagaugata ai le tama. Le vasiasaga matou mafuta ai, e se leleaga. Leai se faailoa mai a matou. O ia lea e avea se tauvaga mamafa se maa. Ona o le itu lea, ma matou mafuta i lena po, leai ma ni uiga o Niu Sila e faailoa e maa. Faailoa mai a matou e maa, a le aka, ai le matou tualaisa fai le toast. Fiafia leai ma ni uiga, e oo foi ina talanoa latou ma Roma ma Alemalu ma Alu, leai ma se faailoa faapea o ia e maa. Taimi la matou faamavae, e tu lava, tu tu lava fai mai ma manuia galuega vaiaso, manuia galuega vaiaso, manuia aoga tamaiti, faatofa ma faamavae matou o. Ae lilo i manatu, pe na le itula ma le afa talu matou faatofa ma faamavae. Ae maua le tala, Niu Sila, ua collapse. Alu faatofa. Alu matou faatofa mai Niu Sila, manuia le vaiaso. Manuia le aoga fanau, o loa, o le laa le toe fai mai sa tala. So, e loa te mafaufau. Matou. A o se taimi tatou valavala ma aiga, ae aua te popole, o lo o matou faatasi ma oe ma lau fanau. Alu Niu Sila ma le manuia. Sila, le a foi matou se tatou mafutaga, faamagalo mai maua ma le fanau. Manuia lau malaga. Tatou feiloai se aso i luma. Iesu. Amen. Thank you so much. My name is Mia. Australia there, Ramsey Toya. I'm my dad's son. You know, he's gone too fast, you know, but he's in a better place. You know, in God's hands. And best memories I have of him is everything. Spending time with him, having a good chat, talk, and you know, him, he's a good man, kind-hearted, love kids too much. Funny, funny moments. We gave him Mrs. Yelling. I remember one night, or every morning, ko ngā whairo kanaka ma, Kepa, Kepa, mai se ki, Kepa. Always Kepa's name. Or it's when it's busy times, when family comes over, always say, Mia, noho ngā whaiwhea, but o whai se ki te venga. All the funny moments. But he was a good man, and I'm proud of him every time. He made me into a good man. Good makai. He's very strong. Now he's in a better place. All his stress free. That's what he always wanted. Just to, you know, be free, fly high, look after all of his family, all of his loved ones. I remember singing, whistling in the car, and everything. But yeah, I love. God is good. All the time. All the time. God is good. I'm doing this because I get shaky and messed up my words and stuff. So if you can't really hear me, my throat's messing up because of the weather. But I'll just say something about our relationship with Dad. Olo ingoa Belinda Toia. Olo wa ule longa kolu ma ma ko ma ko. Yeah. Ngā mawhikanga ma Dad, he's a hardworking man. He always encourages us to do good in life. He's always there for us. He never want to see any one of us Just want to say, like I said, Dad is a hardworking man. He encourages us to do good in life, and yeah, that's all he wants for us kids. He loves all the kids, but he loves us more. Sorry, guys. No, but yeah, our relationship with Dad, he like he. Sorry, just what I mean. If I can notice, I can't remember what to say. But yeah, he loves us. He always he always cared for us. I know we had some downs and stuff going on, but we just want to say sorry, Dad, for everything that happened. And I'm sorry, Mom. And we've been through rough times, but they're still my parents. And I love them so much. And I wish he gets to see baby Samuel, his grandson. Because hearing everyone's encouragement, and it's always about him loving the kids. And that's why if he was here with baby Samuel, he would have spoiled him. And yeah, and yeah, he loves his family. And yeah, thank you everyone. And also I'd like to thank everyone for taking your time to be here to support us and support Mum and our siblings. And yeah, thank you so much. All good? All the time. All the time? God is good. What can I say? Dad, my dad, he was my hardest worker. I owe him too much. My dad, like, as you all know, my dad, he loves kids, man. He really loved kids. He was a happy man. He welcomed everyone with open arms. And no matter who you were, he opened his arms to everyone. I remember the best memory I've had with Dad is spending time with him, one-on-one with Dad, at random times. The one thing my dad would always tell me to do is to work hard, look after my siblings. Dad always relied on me. Before he passed away, he my brother was very hearing that my dad went shopping with my mum. He went to do some shopping for the house that he'd never done before, he'd never shopped for. Because he knew his time, he knew his time was coming. So he went shopping with my mum. He bought everything for the house, cleaning essentials and everything for the household. The one thing my dad would always tell me is, was to get my license. Dad, I'm sorry I didn't get it sooner. But Dad was proud of me for working. Dad would always tell me to work harder. Try and get a promotion at work. Dad was the humblest man ever, you know, ever known. You know, every time before I go to work or before I go to, before I go leave the house, my dad would always tell me to drive safe and stay safe. Vaai, vaai lelei auala. You know, before Dad left, he had a one-on-one conversation. Yeah, he had a one-on-one talk, and he said to me, Whaima, Whaima, whaima o te tai say, son. I've never hear my dad talk, call me son. He'd always call me James, my name. But I know Dad, he'd always come up to me if he had any troubles of his phone or TV or anything. He'd always call me and help him out. So Dad. I love you. I love you so much. I'm gonna miss you seeing driving the van. All the lectures. I'm gonna miss seeing you watching TV in the lounge all the time after work. Come home and then straight to the TV. Love you, Dad. Amen. Hey, my name's Tisha. I'm the second youngest. Sorry, have a sec. My dad, he was a good man. To be honest, I wasn't even ready for this day. I really love this guy. He would always call me he would always call me his my only daughter. And I would always call him I would always call him missing teeth and not even though I had one. Yeah, he'd always love kids and he would always, I always come home, and Mary's there, and then he would always fight with my little cousin. He would always call her Puke. And yeah, he loves kids. And he would always call me and or Deborah to come do their puki or make him a coffee. Or whenever ko Ngai comes, he would always tell us to aso his me'ai. And he would always, some days he would always come, call my name. Even though the remote is like right in front of him, he would like tell them, he would call me out to get the remote. And some days he would always call me, he would always call me a red head. He would always use, yeah, and trying to stay strong for Mum. And I love my dad so much. And I just can't believe he's gone. And I love you, Dad. In a better place now. Amen. My name's Deborah To'io. I'm the youngest, and I'm Dad's billet. I miss him so much. I miss doing his key. I miss looking after him, making him breakfast. It's so sad that he can't be here for Father's Day. I miss looking for the remote for him. He had a good smile. He was a great man. And he loved the kids. I miss him so much. And I miss calling me Makalapo'a. Yeah. I wasn't expecting him to die like this. I miss him so much. Thank you. Good morning. Talofa o a'u Nerissa Tuia. O a'u loga lima o le fagauga makou. Ia, o se makou kama, o se kamaloa e fiafia i taimi uma. Ke le i vaai o se taimi e tasi faapito sona alofa ia makou. E ia le mea o mafaufau ia ke ho'o sau ai. O ka manatua uma mea like o faia i mama ia. E i isi aso a le whakau me sukaraki makou uma. Mea sukaraki manga e kaunga pingaki. E kiki ngā makamaka mea ngai alo e alo sukaraki o kaunga ave ese pingaki a inga sukaraki. E o le si aso ngā whakau me sukaraki. O aluanga ia piki mai ese alo sukaraki mai. O iloa ngai ia e le ai pingaki. Ke mea uma la e alu ai le falolo. E iloa ngai alo sukaraki mai. Pe a fai o e le kiki se mea faapea, o ke iloa o longa alofa la e faaali mai. Nisi la fai e fai loa ke ke pua o a'u ai ku au kafa. O ia fai ngā o mea o me fape o longa kala ma ke makua i whanga o e lofi ke pa. Dad, ke alofa iā ʻoe. Faamolemole faamagalo mai ia te au. Faamagalo mai ia maua ma Pelita. E ui lava ua makuai mai. E le galo ʻoe ia makou. Ia alu ʻoe ma manuia lou malaga. I love you, Dad. Hey. God is good. All the time. And all the time. God is good. Just gotta keep it short and sweet. My dad is a good man. He's also a loving man. And he's very hardworking. And it's also very sad that some of his family is not here today. So it's very upsetting. And I just wish that you know, my dad's family really love him, but not hate him. But yeah, it's all God's timing that, you know, we love each of one of our family, especially my mom's side, and you know, supporting us. But yeah, so there's many great memories with my dad, my old man, watching too much Samoan radio. And he also he taught me many things as well. You know, the fa'amatai stuff, you know. And so I miss you, Dad. May you rest in peace. And yeah, thank you very much. Malo le uso. Malo patele. Ia o suafaga e moe ai. Ke leo malu ia o suafaga o patele ia oe. Ia. O oe o le uso a kisi o Sila. Alofa lava le paia mamalu faapea le susuga i le faafeagaiga ma faletua ma aiga ua potopoto mai. Malo lava le malosi aiga e lua. Ia, aemaise ia Aso ma fanau. Ia, o foi ua fakeia foi a le e alu faafuasei a lau uso la. Au ua faapea au muamua, a lea ua muamua nei. Ia. Tonu lava e au ua i ai se fale manaia o faatali mai ai. Ia. Ia ma uma lou uso nei. Ia. Mamafuka mai au ma laiti. Ae leaga lava tagata e ese le agamalu, agaalofa. O le a se lava se mea e tupu ia i kua, i kua e o kalagi. Ia o lau taimi muamua foi lea ua saunoa ai foi i luma faapea, e seasea lava ou tu faapea i ai. Ia, ua avea ia lenei aso ua ou saunoa atu ai faapea, ia, Patele, ko ia se taimi ta te toe ulaula ai ta sikaleti. Mai o se tafagu. Ia. Ia le umi foi lava se saunoa. Ia, pau ia faamalo lava, faafetai lava. Muamua sili le viiga ma le faafetai i le Atua ua tatou mafai ona tatou mafuta i lenei lenei aso aua le toe aso o le matou uncle ia Ulugia Niusila Toia. O lou igoa o Natu Tuia. O lou tinā, o le tuafafine ia Niusila, o le logalua o le fanauga a Toia ma Tuu. Just going to keep it bilingual here. Eh? I'm just standing here on behalf of the cousins, the first cousins, and all the cousins that that had grew up with Uncle Sila. With all the older cousins like myself, we grew up with Uncle Sila back in New Zealand, from New Zealand to Brisbane. We went through a lot with Uncle Sila. He used to stay with us, with Mum and Dad. My mum's passed away, so I'm sure she's there to greet her brother. Our mafutaga with my uncle, like I said, goes back to New Zealand, in Auckland, in a small town in Mangere. Like you guys have all heard, Uncle Sila, man, he just laughed at everything, hey. No matter what the situation is, he'll give you that smile. No matter what you've done in life, he'll greet you with a smile, talk to you and have a good laugh, especially to the older cousins like myself. Sila was always close to Mum. He was always that little brother that followed Mum. Even when we came to Brisbane, they came as well. You know, Sila and Saul will always come and visit Mum in Brisbane, bring her some food and love on her. And I just want to say thank you, Saul. Thank you for loving on my mum. Thank you for the love that you shared, that you showed and you shared to us as well. Uncle Sila was always the uncle with the Vega bus. He always had a van. We remember him as the uncle that grabbed all his kids in a van and off they go, no matter what. No matter the distance, no matter where they ended up, he always went and took his family. He never struggled. Never struggled to keep to take them out, never struggled to keep them happy, and he loved them with all his heart. Just to my little cousins, Uncle Sila's kids, your dad is proud of you guys, no doubt. Love you guys to the ends of the earth. And just wanted to say, we love you guys, and we love Uncle as well. And that's why we are here. Traveled the distance, why? Because we love this man, and we love you guys. So, in saying this, I just want to thank God. Thank God for this man, for his loving heart. Smiles, laughs, not many words, but his action shows a lot. Ia, manuia lou malaga, Uncle, and thank you for everything. Amen. Faafetai lau susuga i le Taitai lau susuga Toeaina mo le avanoa. Tulai ma le ava ma le faaaloalo e faatalofa ma ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le sauniga faaleaiga o le tama ia Alo ia po o fetalaiga foi ia Ulugia. O Fono Lauvi Manava, o e first cousin ma uma aso pe uso ma tama. Ia, fai ma uma le tuafafine ia Ali, po o le e fai ma sui foi o le aiga tama o tina ia Faasoa. Ia, fai se faamafanafana foi ma se ofo alofa atu ai foi i le tuafafine. Ia, ona o le toesea o le mafutaga. Ina ua iloa e Tavita ua oti e Absaloma, fai mai ia Tavita, E Absaloma e, ta fia oti e sui ai oe. E le soona faia e se isi upu faapea. E le soona faia foi i nisi tagata seiloga ua iloa i tele o le galuega ma le faigata o le soifua auauna ma le alofa i na aso tele, faatoa mafai lea ona faaupu se lagona faapea. Ou te le masani tele ia fetalaiga ia Ulugia, fetalaiga ia Alo. A ua lava a molimau ia fanau ia aemaise foi o nisi o le aiga, e fai ma upu. Tau mai ai uiga o le tama, e matala le faitotoa o lona maota. E matala ona aao e alofa atu, e talia so o se isi e ulufale lona maota. E alofa i fanau. Ina tama ia lea na moomoo i ai ia Tavita ma fai ai lana upu ia Absalomu, ia oti e sui ai oe. Leaga o mafutaga e le faigofie, faigata. Soa, tu aso faapenei e le faigofie. Na o le Atua e mafai ona faamafanafanaina uma a tatou. A o lo o momoli mai ia faamaisega ma faamafanafanaga. Tama ia Lauvi Saako, aemaise foi o aiga uma, le gata o Samoa, ia aemaise foi o aunties ma uncles i Niu Sila, o cousins, ia, nephews ma nieces, o lo o momoli mai a latou faamaisega ma faamafanafanaga ia oe Soa ma le fanau, ia, lototele. Uma saunia e le Atua le nofoaga e toe mafuta ai oulua ma Niu Sila, oulua ma Alo, pe a uma le ola nei. Ia, e le tele se matou tala, e leai se matou molimau. Ia manuia tele lau faigamalaga Alo, ia tafimala faigamalaga. Saunia e le Atua se nofoaga mo lou ulufale atu. Ia manuia lenei faamoemoe o lenei afiafi. Soifua. Maia sa mene se tasi mo au. Mene. Tai. Pe ua maua le avanoa. Nei aso. Sa faafetai i tou mai tapu. Mai matua. Tēnā foi ia. Susuga i le Aoao ma le matua. Faapea aiga o Malua. O sa'u molimau ia Ulugia Nuusuila. O au ou te sau mai Melepone. Ia, o le igoa faaigoa i le gata nei, Patele. E ala mai igoa ia Patele. O le ana amio. O se tagata e ese file. O lona igoa o Niu Sila. Faafetai ia amuia tonu o Vaiusu mai. Se tasi foi o tamalii o le tonu o Faleata. O lau molimau i tagata, se tagata e ese mai le loto alofa. Ua omai uma i fafo le isi vaega, ae toe lava o matou na nofo ai ma lo matou aiga i Vaiaga. O le mea la lena, fai lau tala, aua o aso faapenei, i le mafutaga faapenei, se tagata ua maliu, na o mea lelei lava mea fai. Leai se mea toe manatu i foi se mea leaga o a ni mea na fai, leai se mea leaga na fai. Na o mea lelei lava le molimau i aso, mafutaga faaaiga. E talitonu le tagata i lana galuega ma lana fanau, o tau i ai lona leo mai le taimi o talavou. A o lona alofa ia, e ese ma le lelei o le lenei. O ia, o le atalii o le tuagane o lou tina. O i latou foi, o le ulumatua tuafafine o Niu Sila o ia Emily, o lo o i Amerika. E ma te tupulaga, tusa la o maua e matutua, ae latou uma nei, e laiti. Ia, fai lau tala ona o le mafutaga sa i ai, ia e leai se mea na tupu i nei tagata o Niu Sila ia Aunia. Lea ua matai Aunia, ia, ua talu lava ona ou sau nei, ua 30 ou tausaga talu ona ou Melbourne. Ou te le toe alu i se isi mea. O lea faatoa ou toe oo mai lenei i Sini. A ou te le fiafia foi i Sini. Fiafia au i Melbourne. Aisea? Aua e tele tau la e maua ai o, malulu, mafanafana, vevela, faapena. A nei, ia, na o le tou vevela lava ma tou mama'i ai, lau atu na nisi tagata sa i ai. Ona o le a fai mai, se leaga le tau, le aua. Aua tou te faapena, o le alofa o le Alii ia te oe, e tumau e faavavau. Aua tou te faia le faamatalaga. Fai mai le Tusi Paia, Faaaliga 22 fuaiupu 21, Ia ia te outou uma le alofa tunoa o lo tatou Alii, o Iesu Keriso. O le a la le isi mea a toe tatou mafaufau i le Atua ma Lona alofa? Ia, a o le mea lea ua tupu nei, ua alu lava le tagata sa latou. O au ou te nofo i pito mai, ou te latalata mai i le tusa o le tulimanu tonu, o i i ai lou fale, fale fou ua i inei i Melbourne. Tusa o i ina i ai lou fale. Ae o le tulimanu foi la, lea sau tau mai, lea sau ai nei i Sini. O le mea e fai lau tala, ona o le o le po lea ou te, o lou atalii e faigaluega e amata i le afa o le 3 vaveao. O le taimi foi lea ou te ala ai, e alu loa lou atalii e faigaluega, taimi lena o lau tatalo. O lau tatalo i le Alii, ia faafaigofie mea uma i tagata ma loto alofa le isi i le isi. Aua ne i i ai se isi e pei o le olaga o lenei tagata, ese ma le loto alofa. E o ese uma latou ma le vaega matua, ae nofo lava ia e ugia e vaai le latou aiga. Ioe. Ese le manaia o lenei tagata. Lea ua atu i ai lana fanau ua matutua. Ia faapena outou pei o le tou tama. E outou loto alofa i outou aiga ma outou matua. Nisi o lo o totoe mai, pena le tou tina, ia i ai pea le alofa o le Atua ia te outou. Fai mai le upu, aua e te moe i lau tatalo, ae i e ala i lau tatalo ma e tatalo i le Atua, ae aua e te toe moe savali. Ia e moe i lau tatalo ona maua lea o le manuia mai, mai le Atua ia te oe. Foai atu le malosi, faamanuia le auauna, faapena le susuga i le feagaiga ma le faletua, ia faapena foi le paia ma le mamalu o lenei aso. Manuia soifua. Talofa lava i le paia ma le mamalu o lenei itula o le aso. Faafetai i le susuga i le Taitai mo le avanoa ua faapea mai, ia faailoa atu lau molimau, faailoa atu oe ae le i faia lau molimau. O au nei, mamao lava le mea ou te sau ai. Ou te sau mai o i le atunuu o Samoa. A o se tala, na ou sau ia Mati i le aso 13. Na matou feiloai ai lea ma Ulugia i se mafutaga a le aiga ma le fanau. Na ma nonofo faatasi ma faasoa, ae nofo mai luma ma faapea mai, Talofa, faapea au, fai mai oi ia, o le toalua faasoa. Faapea au se apoliki. A lea faa-Samoa mai. Ua ou fiafia ia. Ae te iloa la i le aso lea, sa ou faafiafia ia. Sa ou faafiafia ia i le mafutaga a tina. Ou tilotilo atu ia au, o lea ua suafa ia Alo, lea faatoa ou iloa nei o Alo, o Ulugia Alo. Tilotilo atu lava i ai, nofonofo lava ia. O le mea tele lava e fai e le motu le sikaleti. E le motu le sikaleti o le toeaina. O le ma mafutaga puupuu lena. Na ou toe alu lea ia Iuni i le aso 13, a lea ua ou toe sau i le aso 6 o Aukuso. Ai, na faatali atu lava si toeaina se i ou sau. Ah, ae ou te nofo mamao i o i Sydney ma i nei. O lea la ua ou tulai mai se i fai se mau puupuu. E le tele sa'u mau i le mafutaga ma le aiga. Se i faailoa atu, o au, o Viiga Maria, le Sa Niko Paulia Samuelu Sa Taanaku Safata Western Samoa. Le tatou akasasi. O au, o le ulumatua o le aiga o Niko, o le alii o alii. Ia ua maliu si au pele. Atonu e feiloai ma le alii lea pe a latou. Ia o lea la se i fai atu sa'u ma o la'u mau. Tele lava la'u mau mai le upu mai le Tusi Paia sa penapena ai le malaga a Ulugia i lana malaga faapea. A sweet home, a sweet home in the family. There is no other places like home. But a sweet father or dad in the family. O ia o se tamā, o lana matafaioi, o le faasoa atu lea i so o se tasi. Ia lelei le aiga, ia lelei le siosiomaga, ia auai sauniga ma faapotopotoga, ia alofa i le Atua, a loto maualalo. Ona faapea loa o se mau ou te fia talanoa atu ai i le tamā nei, faapea, o le fesili mai le galuega mai le Afioga Paia a le Atua e faapea, Se a ea se finagalo o le Atua mo i tatou mo ia? Ona ou faapea lea ma ou faitau, amiotonu, alofa, loto maualalo. E tafatolu le alofa o le Atua. Alofa i le Atua, alofa i lou tuaoi, alofa ia te oe. O Tulafono sili le, o pulaoaiga sili lea a le Atua i poloaiga uma. O le sili lona alofa i lona tamā ma lona tinā, ae itiiti ia te au, ua le aoga lea ia te au. O le sili lona alofa i lona atalii po o lona afafine, ae itiiti ia te au, ua le aoga lea ia te au. Ua faapea, se tasi aso malaga na ou sau ai, ona ma omai lea ua kili mai le falemai, ma foi mai i fafo ma ulufale, ae tuu mai se tasi tamā le card. Tago lea o ulufale tuu mai ia te au. A ou tilotilo atu, o le card, o le isi itu e i ai le ata o Iesu, a o le isi itu o le tatalo. Fai mai la upu o le tatalo, I've been waiting for you. Lord Jesus, come into my heart. I repent and confess all my sins. I believe you are the Son of God. Thank you for dying on the cross for me. I believe you as my Lord and my Savior. Amen. Ia, o le tatalo lea sa ou faitau ai lava i taeao uma i au lotu talosaga. Puupuu lava se taimi, ona faapea lea lou mafaufau, ma ou usuusu pese ai lava i le tatalo lea. Ae te i ua ou faapea, pe mafai ona ou fatiina se pese o le tatalo lea, ou te pese atu ai, te faamavae atu ai i le Tama. O le pese, e le se pese noka. O le pese alu i luga, alu i ina, alu i ina. A o upu o le tatalo. Se i ou taumafai atu la. I've been waiting for you, Lord Jesus, come into my heart. I repent and confess all my sins. I believe you are the Son of God. Thank you for dying on the cross for me. I receive you as my Lord and my Savior. In Jesus' name, amen. E ui lava ina e le faalogo mai i o matou leo pe e te iloa mai matou, ae sau ina alu. Ia manuia lau malaga. Matou te tatalo ia maua sou nofo mau i le Malo o le Atua. Ua latalata mai le Malo o le Atua. Ah, pa ua tatou sauni ea. Tatou te le iloa le aso e afio faalua mai ai le atalii o le tagata. E sau faagaoi o ia i le po. E le iloa le ituaso ma le aso e sau faalua ai e aveina atu lana fanau. Amene. Manuia le upu a le Taitai i lenei itula afiafi. Soifua. O le fine mai a vao ngā lenga. Ia, leaga o au e le lelei lau lau English, ia na faa-Samoa pea la lau lau molimau. Ae a faapea la e te le malamalama i lau faa-Samoa, problem la na oe. E ua lagaina le augatatao o sautia uu, ua malepe le aulafo, ua taape le aualuma, ua masofa le toasa o le maota, le toasa o le maota, o le sa sulu ai le pelu o le toe o le eleele. Ua le mamate le lupe na pesepese i tuamauga o Vaisigano, a o le mauga foi o Pilimafua, se i ona ta'u maia e ifoifo gagaa'i. Ua lutaluta le tai alu, ua fatiauma ai le tai sa pilopele. Lele ua liu tai mamala, ma matagi na faalulululu, ua na la'i toina le seuga a le alii seu. Ina ua afe tualaina i le aitu o le ala. Talofa, ua tofa e aliitia le tuna moe mai. Ua peia ai le taualuga o Manua, ina ua o ia le vao i Fagalele. Ua viti ia le fatuga o upu, e ao ai ona ou faatulou. Tulou, tulouna le sauniga mamalu. Lau susuga i le Taitai o le sauniga, le paia sauoo o lenei faapotopotoga. Susu susuga i paia o le aufaigaluega a le Atua ma latou faletua, mai fata e fataulaga e fia i Salafa o Ausetalia nei. Le paia foi o aiga galua, ae tainane le mamalu o Samoa ua potopoto. O a'u o Maluseu Teresa Toia Chan Mau. E mafai ona ou faapea, o a'u o le tuafafine laitiiti a Ulugia Taito, Niu Sila, po o le tama teine a le tuafafine lona lua a le Tofa ia Ulugia, ae sa vaetamaina faaletulafono e le toeaina ma le loomatua. O Niu Sila po o Sila, se tulou ona mamalu o ona gafa faaleaganuu. Sa fanau o ia i le falemai i Ulumotootua i le aso 7 o Aperila 1965. Tusa la ua 59 ona tausaga ae valaau loa i ai lona matai. O ona matua o le matou tamā, o le afioga i le Maopu Toeaivao Maluseu Tafili County Siufele, mai le afioaga lea o Vaiusu, Vaigaga ma Saleaula. A o le matou tinā, o le afioga i le Tooa Tuulautele Schreider Faauao Toia, o Faleula Malie ma Lalomanu. O Niu Sila e lona fitu i le fanau e toaiva Toia ma Tuulautele. E matua le teine o loo i Amerika e igoa ia Fetutasi Eme Tuifau. E lona lua Sateleni Esi i Kuiniselani ua maliu. O sosoo ai lea ma le leiga pele tauiliili o Kuiniselani o loo tatou faatasi i le sauniga nei. E lona fa le tama ia Miki Tafili o Kuiniselani foi o loo tatou faatasi foi i lenei sauniga. Lona lima ai ia Poasa Tafili Toia o Melipone ua maliu. Lona ono, ia o le teine ia Toiaivao Simaima Famanū Lui mai Samoa o loo faapena ona auai mai nei. Ona lona fitu ai loa lea o Ulugia Taito Alo New Zealand Tafili Toia Sydney Maliu. Lona valu ai lea o le tama faigata o Semi Tafili Toia o Sydney lea sa molimau i ai. Ae ui ai lea o le Pirinisese, me, myself and I of Queensland. Se i fai se tala e uiga i le tanu a le ata, ua ala ai ona tatou penei i lenei itu malūlū o Ausetalia. O New Zealand, o lona igoa o New Zealand, kai pei le igoa o le atunuu Niu Sila. Fai mai le tala a le loomatua, o fesili, aisea ma faaigoa ai ia Niu Sila aua e faa-Samoa ia matou Niu Sila, ia New Zealand. Ae fai mai, taimi ua oo i le taimi e tatau ona tuuese ai e ia ma le pepe, o lo o malaga ma tama i Niu Sila, o lana uluai malaga lea. Valaau atu loa lea le loomatua i le toeaina, o le tama, o le pepe lona fitu o le tama. Fai mai faaigoa ia New Zealand, e manatua ai lau malaga i Niu Sila. Mai la le vaega lea e pito i luga o Niu Sila, na o Niu Sila lava e igoa palagi mai le muamua seia tau i lona ono. O ia sa faigaluega i malae vaalele i Faleolo. O le matamā sa ave loli i nā vaitaimi i le Shell. O lana galuega sa fai o le lauina mai lea o le kalasini mai Sogi i Apia agai i le malae vaalele i Faleolo e upu ai vaalele. O ngā langa maua ai le galuega a lau tama lea. O le galuega a Niu Sila sa fai e, o ia e o e siaki vaalele, faamama mai totonu o vaalele. Ia, taimi na e le i strict tele ni procedures foi na i nei ona po i mea o femalagaaiga. A uma lana siaki le vaalele, ona alu atu lea o Niu Sila pe a manava, na alu atu lea ma tamai poloka foi na mo tamai poloka paka, o sisi, a mea faapena. Tusa la o ngā lana maua ai au mea ngā ke mimika i le aoga, e latou e manaia mea faapena, e faatumu ai le matou aisa. Ia, o ia foi na maua ai le tele o galuega tupulaga vaigaga i ngā vaitaimi i le malae vaalele, tusa e avatu e toeaina Niu Sila, ae alu Niu Sila na aumai lana tama ia mai o le tupulaga vaigaga, ia, ma faafaigaluega o le malae vaalele. E le lauiloa le igoa Niu Sila i totonu o Vaigaga, e i ai ia ma le aumatutua. A o le igoa e lauiloa ai Niu Sila, Patele, lea tele la taua e le au molimau, ia aua o latou lava lea ma Tofa ia Ogo, o le au vaega uma E o ona uiga, e le o se tagata gaoia, e le o se tagata foi e fiafia tautala soo. Ae fiafia tele fai le le gagana lea ua ae mai nei vaitaimi, e fiafia tele e tupu le afi. Ia, ona o atu loa lea o le isi vaega foi la, faatalali le afi, faapena la uiga o Niu Sila. Ia ona akaaka ai lava la lea o nai ia. O Niu Sila foi, o tatou te malamalama uma o Samoa e vevela. Tatou te faia foi la e tusa ma le tau. Tama la ia, e ai la. E ofo vaevae umi mai lava le Aso Gafua, o le isi Aso Gafua, e tau i le isi Aso Gafua. O, pei o le isi foi uiga na lea na faaigoa e tupulaga, patele, aua o upu na o patele se i tulou. E, o se tagata e ese le talimalo, ese le talimalo. A o matou mafuta i Kuiniselani ma faasoa ina ua ou mu mai foi au i inei. Matou mafuta lea i Kuiniselani ma faasoa ma Unia. Ia, e fiafia tele ia Unia e vilivili atu au e faamatala atu ana meaai, se i tulou, aua o mea aoga. Sa fai le matou falefakalo ma le matou pipi sa ta sosi, tatou e tai manaia. Mai ai a, o mafaufau atu ai ia oe, ia na maua uma na ai. A, ina ua matou mai nei, i mi i Kuiniselani, o matou i Samoa e le maua ai le mea lea o le patomoa. Ma te le iloa foi po o le a le patomoa. A ke faalogo lava, e pisa lava ia Niu Sila fai mai, fai matou taoga patomoa po. A, e ke o mafaufau pea, e faapei le kofo lea ma le patomoa. Uli loa lou toalua i le isi aso e fai, alu faatau mai la se patomoa. Alu loa, tau mai foi e ia le faleoloa e maua ai le patomoa ma le mea e taugofie ai. Alu loa lou toalua ae toe vili mai fai mai, o le a le faapalagi o le patomoa? Ou fai atu, ia sue atu foi i lau vaega ia, o le a le faapalagi o le patomoa? Ae fai mai, chicken friend. Ia fai au chicken friend. Sau loa ma vili loa, o le a le faiga o le patomoa manaia? Fai mai, saka le sosi ma le agiagi. A, saka ia le manaia o le tama ae tau mikimiki ia ifi. E faapena, faapena le matou mafutaga. Ina ua ina ua mu mai ia ia ma faasoa nei i Sydney, sa misia, a, sa sa misia i le mafutaga leaga pei pei lava ona ou fai atu, o le tofiga lona lua o Niu Sila, o lou tinā moi lena. Ae ina ua maliu loa le tinā, ia, ae ae amata loa ona tapena le mu mai o faasoa ma ma Niu Sila nei i Sydney. Ia, o mai, ua leai nisi, ua leai nisi o le aiga. Ae faalogologo atu i le molimau nei i le aiga o Faasoa, o mea uma ia sa faatino e Uia ma Faasoa i Kuiniselani, lea ua amata ai le aiga o Faasoa i Niu Sila. O le uiga o le faamatalaga, na fai ina ua maliu le matou tinā, amata loa i ina le mafutaga a matou lava tino. Pei la o tino nei o matou aiga, lea tou te tagai ai i nei, e ka faafesagai o tino lava e le o tālā i tua, matou lava ia. O le tasi lea o toaga amata ai le mafutaga lea. E le e le i valavala, e le faigofie le matou valavala ma Unia. E faigata leaga e misia, misia ai o le tama ma ona uiga. E tumu i le alofa, alofa so o se isi. E alofa foi i tamaiti. Fiafia ia o Sila pei e sili ia ia sau e mingle ma matou i le aumatutua. Ae faasilisili ia o le alofa o Sila, faasilisili ia o le alofa o Sila i lana fanau ma lona toalua. O le a lava le mea e ioe faasoa o lena. A afai atu e le ioe faasoa e leai. E tele foi lona uiga faigata. E le o se tagata faigofie. Pei foi ona fai atu, o le tagata e nofonofo ma akaaka e le se tagata tautala. A aua le tagata le tautala, o le tagata faifaigata lena. E te taumate po o fiafia po o ita ia oe. E faapena uiga o Unia nei. O le galuega sa fai e Faasoa ma Unia, o laua sa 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 la vaaia le matou tinā. Sa latou vaaia le matou tinā mai lea i Niu Sila. Mu mai loa esi ma le fanau i nei i Brisbane. Mu mai foi Faasoa ma Sila ma le matou tinā i Brisbane. Sa alu lea o le loomatua, sa alu ae le fia nofo i lana kapikeni, ae fia nofo ia Niu Sila ma faasoa. O le matou tiga e le se tiga faigofie, e malamalama lelei ai faasoa. Le faigofie ni ona uiga. Ae ou te faafetai, lea ua oo mai le 2024, e survive lava faasoa ma Niu Sila. Lea e avea ai lenei avanoa faasoa. Masalo e le i oo atu se faamatalaga. Ae faafetai, faafetai e tusa ma le lua galuega fai toalua ma si ou toalua nei ma le fanau i le tausiga o le matou tina o soifua mai lava o ia mai i Niu Sila seia oo atu lava seia oo mai i Ausetalia, ia lea ua toe foi atu ai i Samoa ma moe ai i autafa o le toeaina. A o i ai pea ma lou avanoa, ou te mate e le fatimalaina. Sa paʻo le tautua a Ulugia i le lua mafutaga. Sa le faamaoni foi Ulugia i lona tofi faataitai. A o upu e fai i le gataifale, e poto le tautai ae sese lana atuiaga. A o la Paulo i le Ekalesia i Efeso, ia outou feagaleleiai, ia matamau i le tasi i le isi, ia outou fefaamagaloai, faapei ona fefaamagaloina outou e le Atua. Faamagalo se tautua ulugia, a ia faamagalo mai e le Atua sana agasala. O upu mulimuli, e le tuuga, e le tuuga oa sa i le malumalu. Ua fai ma oso o ou aiga. Le punavai sa tau faasua, ua avea nei ma vaitele. E maa o le vai sua eleele. Faauluulu mamao pea ia oe, auā e tafia pea le ana i aso uma, ae fai oe ma ou aiga. E galo le toa, e selia foi le atamai, ae le faoa le nofoa o le amiolelei. Sau ia oe, ina alu, o lou malogi ma lou sasala e le galo. E sili ai ona ou momoo i ou ivi, aua o ivi e aoga. Ia manuia lau malaga Patele. O alofa na, o alofa nei, ae matou ola i le alofa o le Atua. Soifua. Ia, e i ai lenei itula e faatalofa atu ai i le susu i le susuga i le Toeaina, le faletua lea ua mafai ona tatou taitai ia po o le Fofoga Fetalai o le Maota. Faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ua i ai le tatou mafuta i lenei aso. E le tele sau molimau, ae oa o lou igoa o Tasi. A o au o le o le tuagane matua o Faasoa. Ae o Faasoa, sa vaetamaina e si ou uncle, le tofa ia Sa Alo Tausi ia Tausala. Ia, avea ai laua ma matua faatulafono seia oo mai i le taimi lenei. Ia, o lenei itula, e fia fai se faamatalaga puupuu e uiga foi ma le mafutaga a le Paia, ia, po o Ulugia Taito. O te taimi sa ma mafuta mai ai mai Niu Sila, o se tagata e pei ona faalogologo i le itulā i molimau i ona uiga tausaafia e le tau faamatalaina. O se tagata alofa, o se tagata loto maulalo, agamalu, faapea lea sau faamatalaga, o le tagata o lo o i ai fua o le Agaga Paia. Ou te le iloa mai le taimi ma mafuta ai ma le tagata, po ua vaai ua ita. Mai ia le taimi ma mafuta mai ai ma Ulugia ia tatou fale seia oo lava i le taimi na valaau ai le Atua, ou te le i vaai i lenei tagata o ita. Ou te le i tilotilo lava i ai. Ae o ona uiga tausaafia ma ona uiga alofa i so o se tagata, ia, e faigata ona faagalo. E tioa fai mai le perofeta o Iopo, sili le aso o te oti ai nai lo le aso na ou fanau mai ai. Lenei la itulā, ia, Ulugia, o le tou fale paia, ia, faafetai mo mea uma, po o fautuaga foi i timaiga i totonu o le maa ma le fanau. Ia, alu ia oe le uso, ae matou tapuai atu. Ioe ma le talitonu ma le faamaoni i le loto ma le mafaufau, e le taumatea lou nofoaga ua uma ona tapena e le Atua i le faaauau. Lenei itulā, ia, alo, manuia tele lau malaga. Aua e te popole mai a faasoa ma le fanau. Ia, o le a nei ai matou nei totoe, o le a matou faifai mea faatasi, ae ia faamanuia tele le Atua i lau faigamalaga. O lenei la itulā, ia, o le mau lea, ae ou te valaau atu ma le faaaloalo i si au fanau. O matou matou malaga mai mai Brisbane. Na matou o mamao lava ona o le molimauina o le aso fiafia. Faapea o le aso lenei o se aso faanoanoa, ae ia au ia, o le aso fiafia o le tofa i le paia, ia po o Ulugia Taito. Ou te valaau atu ma le faaaloalo i si au fanau, ua leai se latou pese o salia ma tapenaina, e aualofa ai le uso foi ua valaau i ai le Atua, ia ae sili ai ona faamafanafana i tuafafine ma le fanau. Ua. Kope kope mai, kope kope. Without you holding my hand, the mountains too high and the valleys too wide, but without you holding my hand. The mountains too high and the valleys too wide, but down on my knees I learned how to stand because I can't even walk without you holding my hand. Oh, I can't even walk without you holding my hand. The mountains too high and the valleys too wide, but down on my knees I learned how to stand because I can't even walk without you holding my hand. Because I can't even walk without you holding my hand. God is good. All the time. God is good. All the time. And all the time. God is good. Amen. Ia, faafetai lava mo le avanoa i susuga faafeagaiga ma taitai o tatou sauniga i le taeao. Ia, avea au e fai ma sui le whanau ia Atisoa and Uncle Sila. O au o le, the kids and I would like to sing this song dedicated to Uncle and to wish him, you know, a good journey to where he is now and where he's resting. Mana ai le avanoa faapenei e le aumaua avanoa faaaoga, a o avanoa lenei, e le toe maua taeao, e le toe maua foi i le vaiaso lea. O lea e kala le avanoa e fai ai le tatou saafiafiga. What we do today is celebrate. We're not grieving. We're not grieving, we're celebrating. Celebrating the life of this man. O le tulaga lea, tatou te le o faauagoa, tatou te le o mai fai tatou faauagoa, tatou mai celebrate, pe tatou vivii ia le life o ia ma le soifua o Ulugia Ale Taito. Tolu suafa matai o le afi, maua le lua o suafa matai. Ae lua ia, ae tolu foi. Lona uiga, e amanaia, acknowledgement a aiga. Faafetai le faifeau sauniga le susuga o le avanoa. E manatu foi, ia pei ona fai atu e le aunoa avanoa faapenei, a maua lava le avanoa. Ia o taimi nei e fai ai tatou saafiafiga i tulaga o vaega ia. E ese foi le tulaga o lau molimau, o lou igoa Pei Tauiliili Rebecca. Ia, o le toalua, o le toafine lona tolu o Mia. A alu lau molimau, toeitiiti lava 50 tausaga o le molimau. 14, masalo 14 tausaga soifua o Mia, ae amata le ma mafutaga ma nofo o lou toafine. Ia lou uiga a fuafua atu toeitiiti lava 50 tausaga o le mafutaga lea ou talanoa atu. A masalo faatoa 14 tausaga o Mia. Amata mai Samoa, tulaga o lea vaega. E moni na faatea e le a foi e le tuafafine o lona tama o a foi ia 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 lou toalua. Ae na matou nofo lava soo lava fale. O le uiga nofo faatasi lava matou te ola faatasi ai. O Mia, o le galuega lea sa fai i Matanitu, Matamatua, e alu ma le i mika foi le taimi foi lena ua mika foi toeaiina leaga e tau leai ni tusite i na aso foi e tamaiti i na alu lea faataamilo lou atalii sau i Vaiusu e tau i o i Vaitele i fai foi i isi taimi foi e afio mai le aufeau a la ua alu e oso i lou atalii matua lea ua lou atalii matua lea ua 45 nei tausaga o lou atalii matua. So lou uiga e tilotilo i le history o lau molimau, e fai lava lasi, fai si mamao. Ma o le lava o le ma mafutaga mai ai tagata matou. O le tagata e fiafia. Ma ou sau foi lea i Niu Sila, ua mamu mai Niu Sila, e matou mafuta. A manaia la ma le sosia o le mea lea le history. Sa sa matou nofo o Niu Sila nofo ia maua. Ma mafuta lea ua faasoa. Aua e le tele o lenei mafuta. So lona uiga la, e, ia, na o tala foi le fai tatou tala ua pau ia taimi e fai ai. Pau lava ia taimi e fai ai. A tilotilo i le history o le o le o le mea lea ou te talanoa atu ai, o se tagata e fiafia foi lea lona olaga. So o se ituaiga mea, e le gata i taaloga o musika, a o le taimi lena o lea ou te tātā faailo. O lana galuega e fai, e folo ia te au i mea uma ou te tātā ai. Ia, ona tapena lea o mati palau, au kaki palau o pese e faailo. O lana galuega lena e fai. A ua lana tapena ma mati palau ma. Na iu lava na malepelepe au ki palau i le sola taavale o la e oga ae alu i Afasoa. Ua vaai la i le tulaga o le sue lau lau la alu le taavale tapena i ai au mea fai faailo. Ae laku ua oga laku fai mai le lau alu ma le taavale. Faatu ake fai mai le ua le le umi. Le lakuga na na lavea ai le taavale malepelepe uma au mea fai faailo i le aualatele. Ae la e silafia e se tele o le vaega lea. Sa loa le soifua mai ma molimauina le tele o le aiga o le foi e molimau faasoa. O le o le po lava le vaveao na latou i lavea, na alu ia faasoa. Ia na amata mai ai le la mafutaga. Ia, e fai la sili umi o le mafutaga lenei. Ma omai i Niu Sila, ma omai i Ausetalia, ma faamautu loa i ai. O ia foi lea sa matou talanoa mai omai. Fai lau galuega i falemai. Ia, faamautu, ma faamautu mai. O le taua o le mea lea, o le taua o le celebrating o le olaga, po o le molimau, molimau i le olaga o le tagata sa soifua, sa tatou mafuta. Ia, lea ua amia e le Atua i tulaga o mai, e leai lava se tatou se tatou lotu e fai. Ia, ma oo lava i le taimi e alu ai le tagata latou i tulaga o ia vaega. Ae pei ona ou fai atu, fiafia tele ia lenei tagata i tulaga o le alofa i so o se isi. Pei ona ou fai atu, o lea foi ou te molimau, e le toe repeat ina lena mea. Taimi lava ma te fia aai ai, ia, aemaise meaai lelei foi le tama foi lea faatoa taugata, ia o fai futalo, fai taugata, ia mamoe, o a. Vili na ona vili atu lava e faasolo, se mo mo vela toeitiiti lava faatoa ia taavale la alu atu. Ia, le mafai ona pisi. Le mafai. O le a le mamao o le mea lea ma nofo. A e silafia o tou i isi taimi, o matou, e nofo i lotu, o maua ma te nofo i lotu i maua, ae nofo i uta i Red Bank. O le taimi e vela ai le kuka vili mai loa, faaola ma lau taavale ma o. Motorway le. O le a le taimi o le po. O le taua o le mea lea e molimauina le olaga o nei uso. Ia, fai alo, taito. E le mafai ona galo. Aua tagata silasila ua mafatia ou fai atu o le o le o le o le umi o le mafuaaga. E tilotilo mai si ou toalua ia te au ou fai atu, e ese foi lau lou lagona lagolago ma mafatia. Ae le e fiafia o le tele no. E i ai le pese e fiafia lava toeaina ia te au, o lona favorite. E loko manao lava latou taimi o tata ai manao lanu west lava. Ia ae leai se Oi oi le koe fiwa lo le le se ka. Ae ko wa se mo mo Tasi. Toi. Oi wan. No, no, super. A pese pe Samoa, e faigofie ai tasi lava e fuaiupu pe Samoa. O lana request lava e fai mai e fiafia pese pe a pe a usu ai mo ia faaopoopoga ma isi mau mea. Hello. Le manu tagi e ua ta tamilomilo Pei o se tā mai o se logo faailo Maimau pe ana i ai sa'u televise Se mamanu o uloa atu lou tino Amuia le lupe e fai o na apaau Pe ana o a'u ou te lele atu ma ou toe sau Se i oʻu esia le atu fiti ma mako mai Au e tagi e tafia o o atua i ai Au e tagi tafia alu atua i ai. Tai, fakafetai tasi. Ia, umia, that's the last time ua e faalogologo ma e faafofoga mai ai ka pese lena. Kele a e nofo ma ma e fiafia e te faalogologo ai ma e liligo mai lava ma tapuai ia lau galuega pe a Ae i lenei taimi, ia, faafetai o lea ua maua lou avanoa, aua o si ou tuafafine, ia ua e, na ua e manatu, na ua e malamalama le makamuli a, ia pe i le ma, e makamuli e loko, e loko foi lea maualalo, po e loko vaivai e sau e fai sana molimau. Ia lea ua avea au e fai ma sui o maua, na te masani le lou si ou tuafafine. Ia atonu e te i ua fai atu se tala a te i ua sau a o au ia, ia ua oso ifo lava lou manao e faaaoga pea le avanoa lea, the last time e faalogologo ai ia Ulugia. Ia, la ua tau lelei lava le leo o le toeaina. Ua le toe, ua fai si matua, you know, I'm 70, 70 years old Ulugia. So 70 tausaga a lenei ia e alu lava. Ulugia, ia Tafimala lau faigamalaga. Ia, ma e faatalitali mai o i talaga o le toeaina. Ia, ou te alu atu ta talanoa ai. Ia, ua lelei faafetai. Ia, o lou faaaloalo lava. Soifua ma ia manuia lau faigamalaga Ulugia. Ale, thank you. God is good. All the time. All the time. God is good. Se kau le lelei mai le sau. Le sau mai. God is good. All the time. All the time. God is good. Viia le Atua. Ia, e muamua pea ona ou faafeiloai susuga faafeagaiga ma faletua. Ia, ae foi ma le paia ma lasilasi o le tatou Maota, faatafa i lenei taeao. Ia, ae e le mafai ona ou nofo ae tatau pea ona ou sau fai sau molimau i le tama nei, po o le tuagane nei ia te au. O au o le tausoga o le toeaina lenei o Ulugia. Ia, ia te au lava ia, o Niu Sila. Po o ai lava se isi e fesili mai, o fea e te alu ai? Ou te alu i fale Niu Sila. A, e le tulou suafa matai, a ia te au, e pele ia au Niu Sila. O le, o lou tina, o lona tuagane le tama o le alii lea. O tatou faafofoga uma lava i molimau, e sao lelei. Ou te le faia se molimau i tua atu na ou sau, ou te talitonu ou te sau laitiiti i Samoa. O laitiiti le tuagane nei. Ia, ou faalogo foi i Niu Sila, oka le ala o le vai, alu o vae o le alii lea, ae le taimi lea e le i mafuta ma faasoa. Ia, ae te fou ou sau nei, o le foua, o i sau Brisbane, a lea foua i Brisbane, o i ina na mamata ai na whanau mafutaga mai ia lea. O se tagata alofa, mataataata, po o le a le luga, lalo o mafutaga e i ai matou uma, na le ata lava, ata na sue le mea, a le fakapusa i le kapaa i tua. O uiga la, o uiga faagalugatā lava ia o le tama lenei, faagalugatā ia matou. O le mea foi lea, o au ua toeitiiti 30 ou tausaga i Brisbane, o lea faatoa ou oo mai lea i totonu o Sini. Ae ou try mai foi, e faigata le mafutaga. E le galo, e le galo, e galogata ona e ese lenei tagata. Tele o tagata e a foi e a i latou le e i ai o latou uiga e faaali mai isi taimi. A o le tagata lea, leai, taimi uma lava talanoa mai, pe tatou te faalogo atu o la e fai se tala, na o le ata lava, fai le tala malie, oka le alofa. Ae a faatino foi e ia mea e fai i mafutaga, oka, latou te maumau uma a aiga o faasoa mai matou i i foi lele le uiga o lenei tagata. Ma o le mea lena, le mafai ua alu ia Ugia, ae tu lana legacy mo tatou uma. Ia tatou alolofa ma mataataata i tagata uma lava, tamaiti e oo lava i tagata matua, o le legacy lea lou faavae i ia mea. Aua ana faapea e leai le legacy lea, ia atonu e le iloa uma e matou ia ma lana fanau, ia matou e mafana aemaise ia tamaiti nei na omai i Niu Sila, ia ae nofo pea ia ia le mea ma James i ina, James ia au, ia a o Ielemia la sa i le isi itu, e le mafai ona mavae le alofa i nei fanau. Ma e Soa, ia, o oe o se tinā alofa foi. O oe ua tuua e tamā, ia i ai le alofa ma le faamafanafana o le Atua ia te oe ma le fanau. Ua alu ia Uluia, ae tuu ia oe le lua galuega faataunuu. Ia, o māmā nai mea uma e te faia mo le lumanai. O lenei itulā, Uluia, ia, ua e sola vave. Ou te matua mai ia oe, a o lea ua e sola. Ia, tau ina ia manuia, a manuia lau malaga i Niu Sila. Maua se nofoa mau, nofoaga maualuga o le Atua. Tatou feiloai se taimi o lata mai. I le suafa manumalo o Iesu Keriso. Amene. Viia le Atua. Taimi malava. Amen. Ia, lele ua motu i le vasa le suigaula nai le papa. Lele ua uma ona foi le viiga ma le faafetai i le Atua e ala i le sauniga sa taitaiina le toeaina. Ia, faatalofa foi i auauna a le Atua. Ia, faatalofa foi i aiga lua i lenei taeao. Amen. Ia, lenei aso o le aso fiafia. Amen. Ia, o tatou molimau, ia, e le toe aoga ia Ulugia ia po o Alo, e aoga ia tatou. Amen. Ia, fai se tala, ia, le mafutaga ma le tama, ia, tele o taimi e talanoa mai le tama fai mai o ia o le tamaloa. Ah, amen. Ia tatou Samoa, ua fai atu le tama, ou te le taua oe o se tamaloa, amen. Ou te taua oe o lou uso matua. Amen. Hallelujah. Ia, mafuta ma le tama, ia, o le taimi muamua lea ua ou mafuta ia Ulugia, ia po o Alo foi, ia, aemaise foi le fanau. Ia ua mafuta le fanau, ia ua 26 tausaga o le ulumatua. Ia e vaai la le umi tele faatoa maua lea o se mafutaga ma le tuafafine. Ia o lou igoa o Ainofo Lesa, ia ua faasuafaina au i le suafa ia Alo. Ia, ia lea la ua faigofie ai ona maua le ma mafutaga ma le tama, amen. Ia sa omai, ia sa faafaigata ona o le taimi muamua lea faatoa ma mafuta ai. Ae te iloa o le tagata e alu i le Atua e faigofie uma mea uma, amen. Ia sa maua le mafutaga fiafia, ou vaai foi o se tagata e quiet foi na le se tagata e talanoa, amen. Seiloga lava e ta te talanoa ia Ulugia, ia faatoa talanoa foi. Aemaise foi le fanau, faafetai ua ou mafuta ai i nai ou nephew, niece. Ia, sa faamatalatala e ia lona aiga i luga, ia saolele lava le saunoaga a le tinā, ia o ia o laua lea sa taimua i le mafutaga i luga. Ina sau lava talatalanoa, pe manaia fai se mafutaga, amen. Ia o fai atu le tama, ia tatou tatalo i le Atua, e mai ai le Atua le taimi, ia ma le aso. Ia e faafetai la i lenei tama i fautuaga i totonu o le aiga, fautua i mea lelei. Amen. Ia e tau mai foi le tama, ia o tele o taimi e i faalavelave le aiga, e talatalanoa ma fesoaai i totonu o le aiga, ia aemaise foi taualumaga o le aiga. Amen. Ia o laga ia tala tatou galulue ma fiafia ma fai mea o le aiga. Amen. Ese le tele o le loto o le tagata e fai ai le aiga. Amen. Fai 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 foi faamalosiau ia te i matou i nei sigi. Ia ae le aso mulimuli le Aso Sa, ia Sa omai ai i le fale o Ilaua, ia, ma fai ai le ipu ti, ia ma talatalanoa pei o le mea masani ia matou ia e tausua ma le afioga i le Malu. Ia, matou nonofo lava toatolu ma talatalanoa. Ia, e leai lava se foliga mai pe e malosi lava e aka i ona tala tausua. Ia, ae faateia i le vaveao le vili atu a le tuafafine ia ma send atu video ia ma ata. Ia o au latou ia e te i lou loto ona sa i ai le lagona sa mamao lava le mafaufau ia ma le tulaga ua oo i ai. A o le finagalo o le Atua, tatou te le iloa le taimi. Tatou te le iloa le 5 minute i luma atu o tua mai. E le mea lea e taua ai le tatou a ola tapenapena, pei o le faamalosi o le tama ia Alo i le Aso Sa, ola tapenapena so o se taimi, aua e tatou te le iloa. Tatou te le iloa le tua atu o lenei fale po o a mea e tutupu ai, a ia tupu ua tatou sauni mo le ola e faavavau o tatou saunia, tatou aiga o tatou uma, tatou i totonu o le faaolataga e faigofie mea uma. Faigofie mea uma ona e se a? Ua e silafia le mea lea tatou te tausinioa i o le ola e faavavau. Faafetai i lenei tama, le alofa i si au fanau, ese le o taimi uma matou te omai ai i lona fale, e ku loa lau taavale, feosoi lau fanau, e muamua au, pe o atu lava o ula le tapaa a tama e ulugia, e o atu lava hug, toe o i totonu toe mai toe hug. O le taimi matou te faamavae ai, e muamua lava o hug matou te le i tuua le fale o le tama e ulugia. Ia o mea ia e faagalogata, o le tagata e loto alofa, e agalelei so o se taimi. Ia o le tagata foi o faaaogaina i totonu o le galuega a le Atua. Ia so o se taimi e tulai ai i totonu o le malu o le Atua ma molimau e lagona i lou tino le tagata e alofa faamaoni i le Atua. Talitonu foi e le faailoga fesili le maua o le avanoa le ola e faavavau. Aisea? Ona ua uma ona talia le Alii e avea ma Alii ma Faaola. Tatou aiga lenei taeao aiga galua, ia tatou fiafia, me? Lea ua ave ulugia e tuu i tatou e toatele, a, tuu i tatou tatou te tapena atu, ia tatou te o uma ai i le mea o lo o alu i ai ulugia, ia ulugia, ia alofa atu i si ou tamā, alofa atu foi i le mamalu o si o tatou aiga, ua muamua atu, ia tuafafine Alieni, ia alofa, alofa tele atu mo i latou, ia ae tuu matou ma le tinā ma le fanau. Ia, tatou aiga, ia tatou faamalolosi. E le o i e gata ai tatou, amen. O lo o i ai le isi auala e saunia e le Atua aua i tatou mea uma, aua tatou te faanoanoa, a, o le aso lenei tatou te fiafia ai, ia ua alu lugia ma le loto malie, alu ma le fiafia. Leai se tala, a, amen. Leai se tala, alu ma le loto fiafia. Ia e fai ai se molimau i le loto maualalo. Faamanuia mai le Atua lenei aso, ona o Iesu. Amene ma amene. Lau susuga i le Taitai, faletua, e le gata foi lea susuga i faafeagaiga, aiga lua, ua aofia ma potopoto i lenei itula. Ia o au o le o au o Teresa Anapu, o le uso laitiiti o Faasoa. Faaleo lava se tama ia Alo Niu Sila. I le taimi na matou tafafao mai ai i Brisbane, o i ina sa ou mafuta ai i le tamā, ma iloa ai foi ona uiga, o se tamā e talimalo, o se tamā e foliga fiafia, e ta te le iloa pe ita. O isi taimi ta te vaai atu e faaūū mai le uso, ia o Niu Sila ona foliga ai e fiafia. Ia e le kea ai la se isi i le uso, ae mea sili lota vaai atu o lo o fiafia pea foliga o Niu Sila i le matou mafutaga. Niu Sila, tulou ou suafa matai, momoli mai alofaaga o malu. Faafetai i lau tausiga, faafetai i lau tautua, i lau tausi matua, taimi foi a o mafuta ai ma le tinā. Soa, E le faigofie lenei itula. E le faigofie se vae ua e see ai. A o le Atua e faamafanafana ia te oe ma le fanau, maua ai pea le tatou mafutaga umi. Sila, manuia lau malaga. Alofa mai mam mo oe, e le gata le aiga uma i Samoa. Faafetai. E nisi toe fia molimau. Ia, leai. E lou tamae ua faafetai, ua sili lou alofa mai, ua fai au ma au tama fai. A uma lea, tuuina atu lea i lana auauna, ia, na te saunia le tatou talosaga. Tamae ua faafetai ua sili lou alofa mai, ua fai ai au ma tama fai, tafamanu ai manu ai le ua faafetai. tatou tatalo. Father, we have heard, we have witnessed the many testimonies of our uncle, a son, a father, a husband. Although we feel the sting of death, but we have the assurance because you have already paved another way for us. And as we walk, as we journey this life, we have faith that you have already set a better place, a sweet home for your faithful people. But we thank you, Father, for Uncle Sila. We thank you for the many works that he has done, a shepherd, a leader who led his family, who taught his children, who paved a great way for us. And we thank you, Father, for his life. And all honor and praise be yours now and forevermore. Mata sawa. Mata o le faanoanoa. Loto ua nuti momoia. Auā ua gase toto le masina. Ua tō le timu, ua gasolosolo ao o le lagi. Ua lutaluta le gataifale o le matou ola falefaatuatua. Peitai ua matou talitonu, ua matou iloa, ua matou mautinoa le Alii e, e te le tuuna i matou. Ua uma ona e tō le fale o tautai, ma e tapena le ala fou mo i matou. Le ala lea matou te iloa ai le Alii e, o le fesagaiga, o le au faatuatua o aiga na lua o uo ma e masani, i lenei vaega o le aso, mata o le faatuatua. Matou faafetai Tamā, auā o lau afio o le matua o faiva silisili. Na e faataoto le fogaeleele, na e fofola le fogatai, na e teu foi le vanimonimo ma e faatotogaina mea uma. E o ai le tagata? Tafa le finagalo o lau afio ina ia fai i lou lava faatusa. O le faamoemoe, ia avea le tagata ma tausimea, a ia iloa le tagata ona ola vivii ma tapuai i lau afio. Le ala lea e ui ina poia i matou i faanoanoaga ona o le valaau a lau afio, e le mafai, e le mafai ona tuu le matou gafa tausi, e le mafai ona tuu le matou masani, auā ua matou iloa pe ola pe oti, o i matou lava o tagata o lau afio le Alii e. Faafetai ua avea le valaau a lau afio ma ala ua mafai ai ona matou mafuta. O lau auauna toeaina, o le faletua, o aiga na lua sa tauasa mai ala. Ala o le sami, ala o le fogaeleele o tuugamau e le elia. Ua avea ma avanoa se i o matou fetufaai, se i o matou fefaasoaai, se i o matou femulumuluai, se i o matou faasoa i lau talalelei. Auā o lau afio na e fetalai, amuia e faanoanoa. Auā e te faamafanafanaina i matou. Faafetai le soifua o lau auauna. Sa avea o ia o se leoleo mamoe lelei. Sa ia taitai, sa ia faasino, sa ia aoai, sa ia faatonu lana fanau, o lana aiga, ina ia latou iloa lau afio le Alii e. Matou faalogologo i le totoa ma le manino. Se tamā sa i ai meaalofa o lau afio, fua o lou agaga, o ona laufoga fiafia sa faapena ona osiosi ai aiga. A o lona soifua le Alii e, ua mafai ona aoao mai ia te i matou le taua o aiga. le taua o le matou gafatausi o le faasino, o le aoai o le aoao o matou fanau ina ia latou iloa laua fiu. O le ala lea matou te faafetai ai le Alii e. Faafetai i le soifua tautua. O lona soifua auauna, ua le gata i totonu o aiga, avea o ia o se matai, a ua faapena foi i totonu o lau Ekalesia o ia o se leoleo mamoe. Faafetai i le tautua a le tinā ia Faasoa ma le fanau. Aua e le na ma se laina le Alii e, e i ai le taimi e soua ai le folauga. E i ai le taimi e le sologa lelei ai le mafutaga. A o taimi ia, e aoao mai ai lau afio le Alii e, le taua o le alofa, le taua o le fefaamagaloai, le taua o le ola tautua auauna i lau afio. Faafetai i le tele ma le anoanoai o meaalofa ma taleni. O agavaa sa e tuu i lau auauna, sa ia faaaogaina e atiae ai aiga, atiae ai lau feau ma lau galuega. Viia lau afio ona o lau Tusi Paia, Tusi o le ola, taumafa faaleagaga ua lava ma totoe, fafaga ai la matou galala, e le gata mo i matou nei, a o isi augatupulaga o lo o faapena ona fotuai mai. Faafetai agaga sa, aua o le agaga o lo o faamaise ma faamafanafana, o lo o aumaia ia te i matou le mautinoa, o lo o aumaia ia te i matou le faamanatu taua, taofiofi mamau i umaea o le faatuatua. Sili le matou faafetai Keriso. Taulaga tutasi, taulaga e tasi ae afe, e le mafai ona toe faaluaina. A o le faitotoa ua mafai ona matou ui atu ai, matou saofaga atu ai i lou Malo faavavau, pe afai lea, matou te faatuatua ma matou talitonu faamaoni i lau afio. A o lona maliu, o lona toetu, ua aumai ai le ata manino ia te i matou, e i ai ataata o tauleleia. I tua atu o le pogisā, tua atu o le pumoomoo, tua atu o le maluluina, o le gaogaoii o le tuugamau, e i ai lo matou ala i lou Malo faavavau. Tumau ia te oe le viiga, le faamanu o le faaneetaga nei ma aso uma e le aunoa paga lea. Mata o maasiasi, le ifoga a lau fanau, aua ua matou iloa le Alii e, o le matou savavali, o le matou nofo, o matou mafaufauga, o matou lagona, o matou manatunatuga, ua loa ona e silafia. Aua o se ifoga, o se ia e taatia i malae e ati lou silafaga. A o le matou tatalo le Alii e, ia alofa ma faamagalo. Faamagalo i matou o lau fanau, faamagalo i lau auauna. Ua afu ai ona matou penei i lenei aso. Aua e le na ma le laina le Alii e sa tautua pao. Sa i ai le taimi sa sa'i ai. Sa i ai le taimi sa ia fesiligia ai lau afio. A o le matou faaoloolomaau le Alii e, o lau afio le Atua faamagalo. Sina ma taua o le toto o lou Alo Iesu Keriso, na maligi i le satauro o inu malie ai eleele o Kolokota, ia mamā ma magalo ai lau auauna. Faamagalo ia Faasoa ma le fanau i sa laua mafutaga a o i ai le olaga nei le tamā, o sana tautua, aemaise o le tausiga a fanau ua le tau i lau silafaga. Le Alii e, ia alofa ma faamagalo ia te i latou. Aoao mai lou agaga. Matou iloa le taua o le loto salamo, matou te fuli tua ai i le leaga. A ia matou faasaga atu i lau afio ma lou malo e faavavau. O lau afio o le matou maluapapa, o lau afio o le punavai ola, o lau afio matou te sulufai ai i ituaso faapenei, Auā ua na o lau afio e mafai ona sufi o matou lagona. Toe fonofono le manua o matou loto. O lau afio e te aumaia le mautinoa ia te i matou. O le valaau a lau afio i le Tamā. E le o se valaau matou te faanoanoa ai le Alii e. A o se valaau e toe faamanatu mai ia te i matou, e le o le gataaga lea, e le o le mutaaga lea o lo matou ola faale-faatuatua. A ua faamanatu mai ia te i matou o le oti, o le manuia lea o le au faatuatua. Auā o lo matou ola, ua i aao o lau afio lo matou Atua. Faamaise ma faamafanafana lou agaga, le tina ia Faasoa ma le fanau, o aiga na lua, o uo ma e masani, Samoa ua potopoto i ai le agalelei o lau afio le Alii e. O aiga sa tauasa mai i luga o vasa, o le laueleele, ona o le fia mafuta i toe sauniga o le tamā. Se aso tatala le filialii, taape le fuamanusina, e pipiitia e mamao ala. A o le matou tatalo le Alii e, ia e leoleoina o latou magaala. Faamanuia i lau auauna toeaina ma le faletua. Agalelei lau afio, foai lo laua malosi. Tino mafaufau silisili le agaga, auā le tausiga a lau Matagaluega a o le Pulega. Matou tatalo le Alii e lo matou Atua, toe sauniga lo matou Tamā, e le gata i lenei aso, a ua faapena foi i malama taeao. Ia muaau muliau lau afio, ia e taitaiina i mea uma, i le manuia ma le filemu o lau afio. O ia matou tatalo le Alii e. A ua le faapito manu ia tasi, matou manatua le lalolagi, o e ua alafai mai loimata maligi, o i latou o lo o sauaina, aemaise o nai au auauna misionare, sauaina i le ala ona o lau afio ma lou tagalelei, ia apa atu ai aao agalelei o lau afio lo matou Atua. Se taimi o matou faalogologo, lou finagalo folafola mo i matou, lauga lau afio e ala i lou auauna. Tatala foi lo matou faalogo, tatala o matou loto, tatala o matou agaga, ina ia faapena ona uluulu matafolau lou finagalo mo i matou i lenei afiafi. Ua matou tatalo ia le Alii, faatasi ai ma le tele o tatalo leoleoa o lo o i le loto o le tagata lava ia. Matou ofoina atu, faia ai lou finagalo. Aua lava ne i faia o matou loto. Ua matou tatalo, e ala lava i le suafa mamalu o Iesu Keriso, lo matou Alii, o lo matou Faaola, lo matou Tama e o le lagi, ia paia o lou suafa, ia oo mai lou malo, ia lou finagalo i le lalolagi pei ona faia i le lagi. Mai ia te i matou i le aso nei a matou meaai e tatau ma le aso. Ia matou agasala, e o le matou foi o le matou faamagaloina atu i e ua aganoa mai ia te i matou. Taitaiina i matou i le faaosoosoga, ia ia i matou ai le leaga. Malo, mana, Atua ma le viiga e faavavau lava. Amene. Ia, faafetai atu i le susuga ia Fuimaono ona o le talosaga na molia mo lenei sauniga paia. O le lauga i le suafa o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Aisea ua soua ai vai o Faleata? Aisea ua soua ai Fuluasou? Sana, sala ina soua. Aisea ua lalafo i ai ti'a o tama? Sala ina soua fulusou le vai o Faleata, auā ua lalafo i ai le tootoo o Ulugia. Sala ina tapisa ma lae saili le mea e alalatai ai le fetalaiga i le paia ia Alo. Sala ina tapisa. Aisea? Ua gau ai le tootoo o le fetalaiga i le paia ia Alo. Le paia lava lea auā le fetalaiga i le igoa matua ma le nofo ituaiga ma aiga e lua. Ua sa'i Tavita ina ua maua le tala, ua lafoai meatau a le tupu o Saulo ma lana uo faapelepele i le mauga o Kilepoa. E le i omiomi faniu o le ale, ona lagona ma ona saafiafiga ina ua ia maua le tala, fai mai lana saafiafiga, le mauga o Kilepoa e, aua! Aua ne i toe paū i ai se sau pe toa i ai se sau pe paū i ai se timu. Aisea? Ua lalafo i ai auupega o le taua. E! Le mauga o Kilepoa e! Le mauga o Kilepoa e! E pei o le ata na o le aso lenei. Ua logo i tino matagi lelei aua e tupu pea matagi i liu o vaa. Ae ua faatili foe ina ua tatou lagonaina le siuleo ma le tumumusu o le soifua na soifua ai lana auauna nei. Nofonofo ma maitau e ala i molimau o lenei aso, e leai ma se ila, e leai ma se maanuminumi, e leai ma se ponā o le soifuaga o le fetalaiga ia Ulugia e pei ona ou faalogologo i ai. Ae se i fai atu lava lau tala lea, e i le mea matautia ka lea na fai ia au. Faatoa uma ona fai le gate a lou pa lou fale i Magele. A la la ma te, ou te faigaluega, ae ou te foi mai e fai la se taugata tele o le. Ae ou te tilotilo mamao mai ai i o i o i la ua pio mai le ma fale i ina i Magele. Ua pio le pa. Ua pio le gate o le pa. Ou fai atu, ui ka fefe, se vaai le pa faatoa fai ananafi. Ou sau loa, ou sau lava paka le taavale le afe i totonu ua le mafai ona puni. Ou valaau atu i le matou aiga. O ai na soa le pa lea? O ai na soa le... Fai mai, o Niu Sila. Ai igoa koe avatu se ma meaai, ae solomuli le taavale a Niu Sila ma faasoa. Ua tasi la le itu e tilotilo i le faata, ae alu atu lava pigi le isi pito o le keiki. Pio ua matua leaga. Fai atu lou afafine, ke iloa ke foi Niu Sila. I se aumai aso ou vili au ia. Ou vili atu la i Niu Sila ae tali mai e soa. O i Niu Sila, mai i, tuu atu i ai telefoni. Faaulo mai, talofa tama, faatalitali oe i le mea ta te feiloai ai. A lau faalogologo atu i lenei ituaso, e sau lava la Niu Sila, ia, pe 2 aso e vaai, a ou vaai atu loa ua afe mai le taavale a Soa ma Niu Sila. Ae leaga tagata e iloa tausi le va. Ia, ou alu atu loa toe faasao ma toe fai faalelei ma aveese ua isi ua mea ua leaga. Ia, fai mai lana tala ia te au, faamagalo mai sou sese, ae toe fai le pa, ae talia uma totogi. E au foi, sau lava la i inei i Ausetalia, e le i totogia le faiga. Fai mai le matua e maua i le tusi lea na ou faitauina, i le fuaiupu e 11 e faapea, ua tuta o latou vaa, ona tuua ai lea o mea uma, ae mulimuli atu ia te ia. Ua tuta o latou vaa, ona tuua ai lea o mea uma, ae mulimuli atu ia te ia. O le anofale o le feau o le aso lenei e faapea, e leai se faiva e le ae. E leai se faiva e le ae. O upu e masani o le tatou faalogo i ai i tapuaiga pe afai ua ae se faiva, e faapea, se malo le tautai ae. Malo fai o le faiva, auā e leai se faiva e le ae. Po o le a le umi e fai ai le faiva, e i ai lava le taimi ma le ituaso e toe ae ai fanua. Ua a nei? Lele ua tute i le malae o le Atua le faatamasoaliiga sa fitaituga i ai le tofa a Ulugia. Aua o le lupe sa tulima tu i le tula, na o lele ua ae ma tuta atu i le aao o le Atua. O le Atua. E leai lava se faiva e le ae, po o le a lava le umi e fai ai le faiva, e i ai lava le taimi e ae ai. Ua a nei, lea ua ae le faiva. Lea ua ae. So o se taleni, so o se meaalofa ua foai e le Atua ia te oe, o faiva na, o tiute na, o lo o e punou ma e galue ai. E faapena foi se faigamalaga. E leai lava se tasi e alu malaga ae le iloa le mea e taunuu i ai le faigamalaga. E faapena lo outou soifua ma lo tatou ola. E le faapea e te fai ou pepa e te sau i Niu Sila ae uma ifoga ae alu i Tutuila. E leai, e te iloa lava le mea e te malaga i ai. O le ola kerisiano ma lo tatou ola mautinoa e ala i le faatuatua, ua uma ona tuumumusu Iesu, ua uma ona aumai e le aposetolo ma faapea mai, E! O lo tatou nuu moni ua i le lagi lea. E le o faatali mai tatou e se agelu, e le o faatali mai tatou e se perofeta, e le o faatali mai tatou e se tagata. Ae a? O lo o faatali mai oe ma au e lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, lea ua ae i ai le faiva o le tama lea. Ua ae lana faatamasoaliiga, ua tuta i le malae o le Atua lana faatautaiga, ua atue le fagaifoa, aisea? Taufai mapua le aufeloa ma le matila. Faalogologo i lenei aso, amata mai ai. Faafetai lava, o lea faatoa ou iloa nei oulua sole. Ina ua ou fesili i lou faletua, e iloa e ese le manaia o lua pesega ia e fai atu i luga o le Facebook. Ae se i saasaa la lou faletua sole. Malo Fuimaono, o oe o le gafa e tasi ia Samoa. Ou mafaufau ou fesili atu i le tou aiga, o ai le suafa o le faifeau? Ae tau mai Fuimaono. Ae ou iloa lelei, fai o, fai o le faameaalofaina e oe le Atua e ala i le taleni tā piano, a o le lua leo lelei ia. E leai ou te le selu atu, o oulua faiva na. Ua, a lea ua tiu matalaoa ma lalafo i le Atua le upega ma lana faataumasoaliiga. Ua aoga le maliu o, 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 o Ulugia, o lea ua ou vaai ai lea ia oulua. Ae ese lou fia faalogologo i lua pesega. E le, e le pepelo lau tala lea e fai atu. O lea e te lua alaala i inei, po o Brisbane. Viia le Alii. Ou fai atu, fai atu anapo ia, ia Pei. O Pei foi le isi tagata ou te le fia faalogologo i ana polokalame la e fai atu. Fai mai Pei anapo, e i ai le matou faifeau. Ou fai atu, ia ua lelei. Ou te le fesili lea ia Pei po o uso. Ae ua fesili i lou faletua, ae mususu mai o Fuimaono. Ia le Alii, ia, ia alofa le Atua sagai ane ai o le tai. Amen. Taunuu tonu lava le feau i le aso lenei. Ia, e aulia. o Alo, faasuafaina e o le alaala mai fetalaiga i o le laoa o le sa ma Alo i Saanapu e tau o Malaesaili. Mea lea lea na ou fai atu ai ua kapisa le malae o Malaesaili. A saili se tofa ae le maua ia Anapu ma le Toalima ma le Maopu, tapa lea i Malaesaili. O la e alaala ai le tootoo. O le suafa e faasuafaina ai, o le isi suafa o le toeaina lea, suafa Alo, o lona le isi ona uiga, o le paia. Pau lava lea o le tagata paia ia Saanapu. Ioe. O le isi ona suafa, o le muaau, a ke taitaia, e fai le pou o Alo i le pulauga. E fai le pou o Alo. E maualuga lona suafa. E le se vai matai. Ioe. O le Alo, o le paia. Lea ua faasuafaina ai. Lea foi ua suafa ia Ulugia aemaise o Taito. O aka ia o le tagata tautua lelei, se e le soona toina ma tu palapala aiga i se tagata. Ae ala ona foai, ona o le a? Ona o le lelei ma le tamaoaiga e pei ona i ai lenei aso. A lea ua taunuu le faigamalaga a Ulugia i le nuu na tuumomoso mai ai le aposetolo. Aua o lo tatou nuu moni ua i le lagi lea, o lo o faatalitali mai ai tatou e lo tatou Alii Faaola, o Iesu Keriso. Vaai ai le manaia o tapenaga a le Atua ia oe ma au. E le tuulafoai ma e le fai mea lafoai le Atua. E i ai, e silafia e le Atua lona amataga, e silafia e le Atua lona faaiuga. O mea a le Atua, o mea a le agaga e faaiu le agaga. A o mea a le lalolagi, e amata i le tino e faaiu i le pala. Faaiu le pala. Ua a nei? A lea ua tatou vaai i fuafuaga aemaise o le mataisau a le Atua na ia tapena ai le tagata. Manaia le tatalo a le faifeau. Tefa le tauala aemaise o le finagalo o le Atua. Tapena le tagata ma tuuina i ai fuafuaga mamana a le Atua. Ae leai la se faavavau a le tagata i le lalolagi lenei. Ua uma ona tuulaupua ma toto e le Atua le niu le tuaoi, e i ai lava le tausaga ua tapu ai ia le aafia. 59 tausaga o ulagia. Ia, o le pau lava ia o tausaga na finagalo ai le Atua. Soa, malie lou finagalo. Ioe. Ua fai le finagalo o le Atua. O lea ua toe ave e le Atua lana tagata. O le vaa lea, e toe foi le efuefu. Ae a? La ua toe ave le ola a le Atua. Toe ave le agaga a le Atua. Aisea? Le agaga ola lea ua ae le faatamasoaliiga. Fai mai le tala lea sa tatou faalogo i ai, ua tuta o latou vaa. Ona latou tuua lea o mea uma, ae mulimuli atu ia Iesu. O lona uiga, ua maea o latou faiva sa feagai ai ma i latou, ua toso i uta o latou vaa, ma tuua ai mea uma, ua tuua le vaa, tuua le upega, ua tuua mea uma lava. A o fea la ua oo i ai? La ua mulimuli ia Iesu, lea ua tuu, lea ua alu, ua ave e le Atua ma mulimuli atu i le Atua. E faapena se lagona o lenei aso, lo tatou aiga, tatou malilie, ua ae le faatamasoaliiga a Ulugia, la ua ae i le lagi. Ua tuta lona vaa, auā ua ae lona faiva. Fea lea ua ae i ai? La ua ae i le Atua. Ua toe ave e le Atua lana tagata sa fai. Tatou fiafia ma olioli ma tatou faapea atu ia Alo, po o le fetalaiga a Ulagia, malo le tautai ae, malo fai o le faiva, auā o tiute ma ou faiva sa fitaituga i ai, lea ua molimau e lo tatou aiga. Faamanuia le Atua i le tatou aiga i lenei aso. Faafetai mo molimau, faafetai mo le tatou sauniga faaleaiga e pei ona i ai lenei afiafi. Ia, aumai se tatou patipati e lelei ai. Ua soona olioli nei lou loto iā Iesu. Olioli nei lou loto iā Iesu. Ua ia fale ia te au, o lau lea pese fou, pese. Ia, fai ia lou leo ma sui o le auauna nei ma le faletua. Momoli atu le agaga faafetai i lo tatou aiga. Paia o aiga lua, ia, i ona itu tetele ma ona itu taulagi e tusa ai ma le tatou sauniga faleaiga. Malo lava e tusa ai ma lenei aso. Mai ai le amataga o lenei sauniga, ia lea ua tatou i ai i le faaiuina. Viia le Atua o lou susu mai ma tala mai aao, tatou mafuta faatasi i lenei aso, aua sauniga faleaiga o lana auauna. O le aso a taeao, o le afa 11, ia se i uma ona tuu atu lea ia Lesa, ia, ma le mea e fai ai, ae o le ae o le o le ona toe sauniga lena, ia, na ua faailoa atu tatou molimau mo le aso a taeao e pei ona fuafuaina. Ae tau ina ia agalelei mai le Atua ma faamanuia tele mai le Atua e tusa ai ma lenei afiafi. O le a tatou tatalo. Tumau atu lou lava viiga nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Faafetai le Alii e i lou agalelei mai ai i le amataga seia oo mai ina ua faaiuina. Viia lau afio e faavavau, talatala le soifua na soifua ai lau auauna. Ae matou faalogo i lau upu i lenei afiafi, lea ua ae lona faiva, ma ua ae lava i lou malae lou silisili ese. Tatalo le Alii e o le a matou sauni e taliu ma toe foi, matou te le manatu e faigofie auala. Afio maia oe, taitai lau fanau, ma faataunuuina i lenei afiafi i aiga. Sauniga o totoe i le aso a taeao, agalelei i lau auauna aemaise o i latou uma o le a tofia, aemaise o toe sauniga o lau auauna ia tumau atu laia lou lava viiga, o nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Ia faatasi pea Iesu ma oe, tausia te oe lau pele, ia faatonu pea mo ana, ia faatasi pea Iesu ma oe, e tu. Tumau, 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 le faamoemoe, le faamoemoe ia Iesu, ia Iesu. Ta te toe feiloai ai. E i ai le filemu o le Atua mo ona manuia, taliu ma toe foi atu i aiga ona Iesu. Faafetai. Tuuina atu ia Sa. Ia e manatu o lea ua uka i nuu lelei, nuu manaia le sa o le talalelei, aemaise le galuega maeaea sa fitaituga i ai lau susuga i le toeaina, ae a se lagolagosua i lau susuga i le faafeagaiga tau i le lagi. Ua logo foi i Tulupae i le lao a le Atua Silisili Ese, lana feau taumolimoli i lenei taeao, aemaise ia molimau ma moomooga ua molimauina i lenei taeao. Ona i ai lea o le manatu ma le leo faatauvaa, e avea lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le paia i aiga na lua, i ona itu tetele ma ona itu taulagi, matou te momoli le agaga o le faafetai o le galuega sa fitaituga i ai lau susuga i le toeaina, ia aemaise le lagolagosua i le susuga i le faafeagaiga taulagi. Ua faamalo tapena, faamalo sauni e tusa ai ma le sauniga faleaiga, ia aua le valaau paia i le tatou tama, o le fetalaiga ia Ulugia Alo Ulugia Niusila, o lea ua tatou faamavae. Ona faapea lea o se faamatalaga, sau se itula ona malaga mai lea o le aufaigaluega e tapena le sa o Ulugia e molimoli atu i lona laoa i Malaesaili e malolo ai mo lenei aso. Ae valaau atu ma le agaga faaaloalo i le paia maualuga i aiga na lua, lau susuga i le toeaina ma lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, uo ma e masani, tala mai aao, afifio mai ma susu mai, tatou mapu atu i le laoa i Malaesaili, o lea ua saunia e le tiga ia Faasoa ma le Nofoaialo se vai vevela po o se vai malu, aua se fofoga taumafa, ia ona i ai lea o nisi o fuafuaga ma nisi vaega o totoe o le polokalame, ona logologo puialii lea o lo outou paia ma lo outou mamalu. O se faalatalata atu lea ma le agaga faaaloalo, ia manuteleina vaega o totoe o le aso. Faafetai. Ia, faafetai sa. Ia, ka ua ia. My dear sister. Thank you. Around 5:30. Come back around 5:30. Yeah. We're having a church stuff in. We'll give some food to you. Risa, run back there. Anyone inside there? Benji! Hey, wait, wait.